Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat saqqummiussilerpagut, isiginnaarluarisi. Arnat qulit Siumumut attuumassuteqartut partiip allaffeqarfiani allattaanermit Mikael Petersenimit nikanarsarneqarlutik tiinganiarfigineqartarsimanerarlugit Sermitsiaq .AG-mi februarimi saqqummiunneqareersullu tusagassiuutinit innuttaasunillu piffissaq kingulleq eqqartorneqangaatsiarput. Inuillu qisuariaataat arnanit saqqummertunit tupaallaatigineqarput. Upperineqarnavianngilasi, upperineqarnavianngilasi, upperineqarnavianngilasi. Arnat qulit Siumut siulersuisuunerinut allagaqarnerminni taama misigaat, tamannali uniinnarfiginagu siulersuisuunernut allagaqarput. Allaat taava imaattariaqarluta uppernarsarniarlugu qanoq ilumoorutsigineripput, uppernarsarniarlugulu inuit assigiinngitsuusut assammik allattariaqarpagut. Arnaavugut qulit, upperineqassanerpugut. Allagaqarniarnerli arnanut imaannaasimanngilaq, oqaloqatigiinnerit annilaanganerit pissanganerlu misigaat. Aki-Matilda Høegh-Damip 17-inik ukioqarluni kanngutsaatuliorfigineqarsimanerarluni allakkamini ilaatigut ima allappoq. Nutsakkalu illukarteriarlugit qungatsikkut itisuumik anorsaajutigaluni naamaarmanga. Amiilaarnarnerpaavorli taamaasiitigaluni nulukka tigummagit. Uanga qerisarnikuuvunga nalullugu sussanerlunga tupaqqallunga. Arnallu partiip iluani nikassarneqarlutik tiinganiarfigineqartarnerat unitsinniarlugu allagaqarput. Isumaqartugut tamakku arnanut allanut ingerlateqqinneqartasanngimmata, tamakkua ullumikkumiit ingerlaannaq unitsinneqartariaqartut, sakkortuumik kinguneqartinneqartariaqartut. Inuillu Facebook aqqutigalugu oqallinnerat tupaallaatigaat kisianni aamma. Ilaasa taanna soormi qangali iliuuseqanngilasi. Tassuuna akerusuppunga ersineq, nalornineq, taavalu aamma soorlu kisimiissoraluni ilaa. Kisimiissorinikuuni taanna initoorujussuuvoq. Paninnguaq Heilmannilu sapiiserluni saqqummerpoq. Erseqqissaatigineqarporlu arnat qulit akornanni isumaqatigiissimallutik kinaassutsiminnik saqqummerusuttut saqqummissasut. Uanga annermik annilaanganik pigivara. Kisianni massakkut malugisinnaavara eqqartornerani, eqqartoqattaarnerani, immitsinnut tapersersoqatigiinnitsinni pisariaqartoq. Aki-Matilda Høegh-Dam, Sermitsiaq.AG-mit ilaatigut pissaaneqarniuneq pillugu Siumut siulersuisuunerinut allakkanik nassiussisimasutut pasineqarpoq. Taamatut saqqummersinneqarnermini akissuteqannginnini ima akissuteqarfigaa. Uanga angummiit taamatut aqunniarneqaqqinnianngilanga. Taamannak uanga killissakka qaangerlugit aasiit naalagaaffigineqarnianngilanga. Uanga oqaaseqarumaarpunga, piareersimaguma oqaaseqarnissannut, aamma uanga kisimiinnginnama arnat allat qulingiluat pineqarmata uanga imminut eqqarsaatigiinnarsinnaannginnama. Taamaammat akerusunnagu aalajangerpunga aamma taamatut siorasaarneqarusunnginnama kusanaatsumik. Siumup allaffeqarfiani kisimi taamatut pisoqannginnera arnat ukua aamma oqariartuutigaat. Ammasumik saqqummernerminni neriuutigaat arnat allat paqumisunnatik killiliisalerumaartut. Arnarpassuit allat taama misigisimagunik ersiunnaassasut oqariartuutitsinniippoq. Akuerisussaanngilarput, akuerinngilarput. Arnaavugut qulit, kisimiinngilasi. Taava qanorsuarluunniit annertupput annikitsugaluarpat misigisimasaq killissamik qaangiiffigineqarluni. Suuvoq. Inuilli nikassaanertalimmik tiinganiarfigineqartarneranut tunngatillugu inuiaqatigiinni eqqarsartariaasitta allanngortinneqarnissaa piffissanngorsorineqarpoq. Uani pingaartikkakka tamakku illersorneqassanngillat massakkut. Ilumuuittumik isumaqartoqarsimappat taamaasiorneq soqutaanngitsoq, ajunngitsuusoq. Taava eqqarsartariaaseq taanna allanngortittariaqalerparput. Arnallu saqqummernerat Siumumi pissaaneqarniunermik tunngaveqanngitsoq Paninnguaq Heilmann erseqqissaavoq. Imaanngitsoq pissaaneq sakkugalugu uppititsiniaasoqartarpoq. Kiisamiuna ersiunnaartugut, kiisamiuna saperunnaartugut. Mikael Petersen pineqartut pillugit akissuteqartinniaraluaratsigu advokatiminut innersuussivoq. KNR-i Mikael Petersenip advokatianut sapaatip akunnerata ingerlanerani arlaleriarluni attaveqarpoq. Tallimanngornerli tikillugu suli akissuteqanngilaq. Kisimiittutut misigineq, kanngusunneq, kamanneq nikanarsagaalluni tiguneqarfigineqarsimagaanni aqqusaarneqarsinnaasartut tarnip pissusianik ilisimasallip arnat qulit Siumumut attuumassuteqartut saqqummereersullu oqaluttuaraa. Tiguneqarfigineqarnerullu kingorna ingerlaannartumik oqaatiginnissimannginneq nassuiaatissaqarluartoq taanna oqarpoq. Upperineqarnavianngilasi, upperineqarnavianngilasi, upperineqarnavianngilasi. Nikanarsarneqarluni tiguneqarfigineqareernerup kingorna inunnut kingunerluutaasinnaasut Inuk Poorup Bangip immikkut ilisimasaqarfigai. Arnallu ukua taama pineqareernermik kingorna saqqummersut oqaatigisai ilisarai. Amerlasoorpassuartigut taamatut, soorlu ingerlapallanneq, supallanneq, immaqa sunngitsuusaapallanneq, pisarpoq qerineqamani pinerata nalaani. Nikanarsagaalluni tiguneqarfigineqarnermi imminut illersorniarluni illarnerit, susinnaajunnaarnerit ilaatigut ilisarnaataasinnaapput. Illarneq, qianerlu, taakku pinngorfiat assigiippoq. Taamaammat isumaqarsinnaapput assigiinngitsunik, kisianni illersuutaavoq aamma illarneq. Tarnikkut illersuutaavoq, sunngitsuusaarnermik illersuutaavoq, soorlu annilaanganermik aamma peqarluni illalersinnaasarpugut aamma. Aki-Matilda Høegh-Dam, politikeri inuusuttoq imminut tatigisoq tusagassiutinilu saqqummernermut sungiussisimasoq, KNR-imiit ataasinngormat apersorneqarnermini nalinginnaasumit tunuarsimaarneruvoq. Timini allatut qisuariartoq oqaluttuaraa sajuppoq qullililaarluni puigutuunngorsimallunilu. Siumup allattaaneraniit nikanarsagaalluni tiguneqarfigineqarnermini qanoq iliuusissaaleqisarsimavoq. Uanga qerisarnikuuvunga nalullugu sussanerlunga tupaqqallunga. Nikanarsagaalluni tiguneqarfigitinnerup nalaani inuit amerlasuut sukkasuumik naapertuilluartumik iliuuseqapallassinnaannginnerat nalinginnaasoq Inuk Poorup Bangip nassuiarpaa. Nikanarsagaasullu ingerlaannartumik oqartussanut allanulluunniit oqaatiginnissinnaannginnerat peqqutissaqarluarpoq. Ikiortissaqanngitsutut, saaffissaqanngitsutut misigisimaneq taanna annertoorujorujussuarmik, taavalu soorlu kanngusunnerujorujussuaq imminullu pisuutinneq annertoorujussuarmik pigineqartarpoq. Nikanarsaallutillu tiguneqartut unitsinneqassappata aqqutissat ilagaat killiliisinnaaneq. Inuillu killissaminnik qaangiiffigineqarlutik misigisimagunik oqaloqateqarnissaat pingaaruteqartoq tarnip pissusaanik ilisimasallip oqaatigaa. Taava soorlu qanoq killiliisoqarsinnaava sungiusarlugu taanna, soorlu una oqarutta qanoq isumaqarpa? Nunarsuaq tamakkerlugu, allaat innarluutillit, qanoq, nalunngilaa una isumaqarpoq tassa imatut stop. Ila. Soorlu taanna ilikkarsinnaagaanniluunniit. Paatsuugassaannginnami. KNR-ip arnat qassiusut nunatsinni politikkikkut suliaqartut suliaqarsimasulluunniit allat aamma oqaloqatigai. Taakkua Nuummi partiit allaffeqarfiini pissutsit suiaassusermik aallaaveqartumik oqaaseqartarnerit pissusilersuutillu takussaagajuttut oqaluttuaraat. Arnat Siumumeersut nikanarsagaallutik tiguneqarfigineqarnertik pillugu saqqummernerat meeqqanut pingaaruteqartoq aamma meeqqanut maligassiuisut Meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lynge KNR-imut oqarpoq. Sapiiserluta naammatsilluta massakkut qisuariaateqarniarluta. Arnat arlaqartut Siumumut attuumassuteqartut partiip allaffeqarfiani allattaanermit Mikael Petersenimit nikanarsagaallutik tiinganiarfigineqartarsimanertik pillugu saqqummerput. Uanga isumaqarpunga arnat taamatut saqqummernerat pingaaruteqartorujussuusoq aamma nersorusuppakka qujamasuffigalugillu. Arnat ukua nikanarsagaallutik tiingaffiginiarneqarnermik kingorna kingusissukkut saqqummersimanerat apeqquserneqarpoq, politikkikkullu pissaaneqarniunneq peqqutigalugu saqqummiussineqarlugit ilaatigut eqqartorneqarlutik. Ila ilaasa taanna soormi qangali iliuuseqanngilasi. Tassuuna akerusuppunga ersineq, nalornineq, taavalu aamma soorlu kisimiissoqaluni ila. Kisimiissorinikuuni taanna initoorujussuuvoq. Tamannalu Aviaja Egede Lyngep ilisarisinnaalluarlugu oqarpoq. Soorunami oqartoqarsinnaavoq ila sooruna qangali oqaaseqartoqarsimanngitsoq. Kisianni tassa ulluinnarni meeqqat illersuisuat sulininni ilisimavara taamatut nalunaarutiginninniarneq ersinermik, qununermik annertuumik ilaqartartoq. Nikanarsagaallunilu tiingaffigineqarnermi nunatsinni saqqummertut amerlanertigut nakkarsarneqartarnerat takussaasoq meeqqat illersuisuat oqarpoq. Nunatsinni ileqqoq malugisartagara aamma meeqqat illersuisuat nammineq misigisartagara tassaavoq. Ajoraluartumik saqqummiussisut taakkuupput aamma ilaatigut nakkarsarneqarlutik immaqaluunniit apeqquserniarneqartutut inissinneqartartut. Ileqqorli taanna qaangerneqartariaqartoq isumaqarpoq. Ileqqoq taanna qaangissagutsigu isumaqarpunga pingaartorujussuusoq sammineqartoq ersarissumik sammissagipput allamut saassarnagu. Siumumiillu arnat nikanarsagaallutik tiinganiarfigineqarsimanertik pillugu saqqummernerat meeqqanut maligassiuisut oqarpoq. Uku arnat aamma meerartatsinni inuusuttortatsinni aamma maligassiuisut taamatut iliornikkut. Taannaannaanngilarli. Taamaammat imatut iliuuseqarnerat alloriarneq isumaqarpunga angisuujusoq aamma nersortariaqarsimavoq. Naak MIO nunatsinni meeqqat pisinnaatitaaffiinik sulissuteqartuugaluartoq inersimasorpassuit kinguaassiuutitigut kannguttaatiuliornernik peqqammersunik imaluunniit ukiorpassuit matuma siorna pisimasunik aamma oqaloqatiginnittartut MIO-p paasissutissiissutigaa. Nuallugumik coronavirusimik tunillatsittoqarsimaneranik pasitsaasoqarsimagaluarpat uani inimi Nuummi Dronning Ingridip napparsimavissuani napparsimasorisat maani misissugassanik tigusiffigineqartassapput. Nuummi Kangerlussuarmilu ininik taama ittunik aamma pilersitsisoqareerpoq. Nunatsinnullu isaaviit ilaat soorlu Kulusuk Islandimiit tikinneqartartoq marlunngormat aatsaat piareersarneqaleruttorpoq. Inuit nualluumik coronavirusimik napparsimasinnaanerinik pasitsaasinermi misissuinissamut atortut piareersaleruttorpaat. Maani ini atorneqariaannanngorlugu tallimanngormat piareerneqarpoq. Coronaviruseqalersorisoq napparsimavikkooqqaarani maani misissorneqassaaq. Iseqquneqassooq tassunga inimut. Tassani inimi apersorneqassooq, taavalu misissorneqarluni, taavalu tigusiffigineqarluni toqqusaammininngaanniit immaqaluunniit puaat aqqutaaninngaanniit. Misissugassamik tigusisussat sapinngisamik nakorsaasariaqarput. Nunaqarfinni nakorsaqanngilaq illoqarfinnilu aamma ilaatigut nakorsassaaleqisoqarluni. Taamaalisoqartillugu nakorsaaneqarfimmiit iliuusissanik pilersaaruteqalereerput. Taava peqqinnissaqarfimminngaanniit tigusitsissapput tigusisinnaasunik, misissuisinnaasunik. Misissugassaq uunga ikineqartoq Danmarkimut nassiullugu misissorneqartussaavoq. Qanorlu sukkatigisumik misissugassaq apuutissanersoq sila pissutsillu apeqqutaajumaarput. Kisianni Danmarkimut tikereeriaruni tiimit arlalinnguit ingerlaneranni akissunik pineqassooq. Nunatsinni ulloq manna tikillugu coronaviruseqartoqarsinnaaneranik pasitsaasaqartoqanngilaq. Taamaattumillu manna suli atorneqanngilaq. Suli pasinartumik saaffiginnittoqarnikuunngilaq, suli misissuinngilagut. Nunatsinnut isaaviit pingaarnersaattut nalilerneqartumi, tassa Kangerlussuarmi, aamma misissuisarfimmik ima ittumik pilersitsereerput. Nunatsinnullu isaaviit ilaat alla, soorlu Kulusuk, Islandimit tikeraarneqarluartartoq piareersarneqaleruttorpoq. Islandimimi coronavirusertoqalereerpoq. Ukua peqqinnissaqarfimmi, peqqinnissaqarfik tamarmik nuna tamakkerlugu taamatut piareersarput, inimik misissuiffigisinnaasumik piareersarput. Maannakkut. Ja, piareerinngikkuni. Coronavirusi takkutissagaluarpamik imaluunniit takkuppamik oqassanerluta. Ilimanarsiartuinnarpoq coronavirusip takkunnissaa ingammik Europami tunillaassuinerit amerliartortillugit. Tunillatsinnaveersaarniaraanni eqqiluisaarnissaq pisariaqarluinnarpoq. Pitsaanerpaamik illersussagutta, assagut qaqorsaaserluarlugit asakulaasarlugit, taava allarteriarlugit håndspritimik tagiartortarlugit. Allamiikkaangatta passunnaveersaartarlugu soorlu qingarput, qanigut, isigut, tassanngaanniit isersinnaagami virusi. Taavalu inuk napparsimarpasissoq nuappasissorlu ungasinniarsaralugu. Taavalu aamma taassuma inuup napparsimasup ilani tassa tunillannaveersaarlugu ungasissavai, imminullu isoleripallalluni. Aamma pingaaruteqarpoq soorlu quersussagaanni immaqaluunniit tanngajussagaanni kakkissarfimmi taakku ataasiartakkanut quersarnissaq, igeriarlugulu aamma asaltornissaq. Immaqaluunniit uunga imaalilluni tangajornissaq quersarnissarlu. Nunatsinni coronavirusimik suli siumuisoqanngilaq. Innuttaasulli ilaat sumiiffinni tuniluuttoqarfimmiisimasutni sapaatip akunnerini marlunni angerlarsimaannarnissaat nappaatit tuniluuttut pillugit ataatsimiititaliarsuarmit innersuussutigineqarpoq. Ilaqutariit Abelsennikkut februaarip naajartulernerani Italiap avannaani sisorariareerlutik ataasinngormat Nuummut uterput. Sisorartarfik coronavirusimik tunillaassuiffiusup ungasinngisaaniimmat ilaqutariit tunillatsissimagaluarunik angerlaqqinnissaminnut qanoq tunillaassuinaveersaarnissaminnut iliuusissanik ujartuisimagaluarput. Namminerlu iliuuseqarnermikkut angerlarsimaannarnissartik toqqarpaat. Naak napparsimanerminnik ersiuteqanngikkaluartut. Ilaqutariit Italiap avannaani sisorariartarfimmi Passo Tonalemeereerlutik ataasinngormat utertut angerlarsimaannarnissartik aalajangerpaat. Italiami nuannersumik sisorariareerluta angerlaqqammivugut tunillaassuiffiusutut aarlerinaatillit ilaata eqqaatungaaneeqqammerluta. Nuummiit aallartinnata angalatitsivik aperaarput pisut Italiamut angalanissatsinnut arlaatigut sunniuteqassanersut, taamaattoqanngilarli. Taakkumi Italiap avannaani sisorariartarfimmi uani februaarip 22-aniit 29-ata tungaanut feeriarput, nunatsinnullu ataasinngormat uterlutik. Coronavirusip Italiap avannaani tuniluunera nutaarsiassaqartitsivinni sammineqaqimmat tunillatsissimanialeqigamik ilaqutariit ernumapput. Ullorli manna tikillugu ilaqutariit coronaviruseqarnerlutik suli misissorneqanngillat. Upalungaarsimanerat misilissinnaallugu tikinnitsinni neqeroorutigigaluarparput. Tunillatsissimanerminiilli ersiuteqartut kisimik misissortissinnaanerarpaat. Aamma misissugassatut tiguneqartut Danmarkimut nassiunneqaqqaarnissaat paasivarput. Tunillatsissimanerluta, tunillatsiksimannginnerlutaluunniit paaserusukkaluarparput. Taamaammat meerartik sisamanik ukiulik meeqqerivimmukaaniarnagu, meerartillu arfineq-marlunnik ukiulik atuariartortinniarnagu, aamma suliartunnginnissartik namminneq aalajangerpaat. Napparsimanitsinnik ersiuteqanngikkutta suliartorsinnaanissarput meeqqallu atuariartorlutillu meeqqeriviliarnissaat innersuussutigineqaraluarpoq. Kisianni toqqissisimanartinngilarput meeqqammi eqqiluisaarnermut pikkorinnerpaanngillat. Taamaattumik sillimaniarnissaq pillugu angerlarsimatiinnarpagut. Naak ajunngikkaluarluta napparsimanitsinnillu ersiuteqanngikkaluartoq. Qanoq iliuuseqarnissamik ilitsersuutit oqartussanit ersarinnerusinnaagaluartut Ungaaq Abelsen oqarpoq. Italiameereerluta qanoq iliornissarput pillugu pisortat erseqqinnerusumik malitassaqartinnissaat maqaasivara. Aammali pisoq nutaajummat nalornissuteqartoqarnera paasisinnaavara. Paasissutissalli assigiinngitsut nutaarsiassaqartitsivinni assigiinngitsuni nammineerluni paasiniarneqarsinnaapput. Ilaqutariit Abelsenikkut sapaatip akunnera una angerlarsimaannarput. Ilitsersuutit ukua meeqqerivinnut atuarfinnullu Kommuneqarfik Sermersuumit ippassaq nassiussuunneqarput. Tamatumalu malitsigisaanik ilaqutariit Abelsenikkut angerlarsimaffimminni ullut 14-it mattussaagallarlutik. Ajunngilagut napparsimanitsinnillu ersiuteqanngilaq. Ilaquttagut ikinngutigut, suleqatigut silaannarillu pisariaqartikkaluarpagut. Meeqqatta meeraqatitik maqaasigaat aamma malunnarpoq. Ilaqutariit Abelsenikkut ernumanerminni pisortat erseqqarinnerusumik malitassaqarnissaat amigaatigaat. Nunattali nakorsaaneqarfia isornartorsiuinermut akissuteqanngikkaluarluni ernumanermi qanoq iliortoqarsinnaaneranik erseqqissaavoq. Ilaqutariit Abelsenikkut tunillatsissimasinnaanissamik ernumanerat kiisalu misissortikkusunnerigaluanut nunatsinnut nakorsaaneq inunnut ataasiakkaanut oqaaseqartussaatitaannginninni peqqutigalugu oqaaseqarusunngilaq. Kisiannili napparsimaveqarfik assigiimmik periusissaqartoq nassuiaavoq. Hvis man har mistanke om, at man rent faktisk er smittet. Tunillatsissimasinnaanissaq annilaangatigigaanni aammalu tunillatsissimanermut ersiuteqarpat sumiiffimmi peqqinnissaqarfik attavigineqassaaq. Oqarasuaatikkut attavissat allattorsimaffiat nunatsinni nakorsaaneqarfiup nittartagaani allaqqapput. Nunatsinni nakorsaaneq naapertorlugu saaffiginnittorpassuit paasiniarusullutik ullut tamaasa attaveqartarput. Taamaammallu nunatsinni nakorsaaneqarfik avataani tikittussanut mittarfinni plakatilersuititsisimapput kiisalu nittartakkaminnik nutarteralutik. Vi har blandt andet med hjælp fra de andre departementer. Naalakkersuisoqarfiit allat peqqinnissaqarfillu ikiortigalugit coronavirus pillugu paasissutissanik nutaarsiassanillu pingaarutilinnik katersilluta nittartagarput nutarterparput. Innuttaasut nappaat pillugu paasissutissanik aallerfigisinnaasaannik. Angalasimasut coronavirusimik tunillaassuiffiusumiissimasut imaluunniit ungasinngisaaniissimasut tunillatsissimanermik ersiuteqanngitsut misissorneqarnissaat pisariaqanngitsoq nunatsinni nakorsaanerup erseqqissarpaa. Tikinnermiilli ulluni 14-ini angerlarsimaannarnissaat ataatsimiititaliarsuarmiit innersuussutigineqartoq maleqqullugu. Tunillatsissimanermillu ersiuteqaraanni soorlu anersaartuutitigut nappaammik ersiuteqaraanni soorlu quersorluni, anernikilliorluni kissarneqaraanniluunniit peqqinnissaqarfimmut ornigutinnginnissaq pingaaruteqarpoq. Kun telefonisk, fordi det er meget vigtigt, at de syge ikke møder op uplanlagt, fordi Pilersaarusiorneqanngitsumik takkutinnginnissaq pingaaruteqarpoq. Tassami ajorluinnassaaq napparsimmaveqarfiup sulisui nakorsiallu allat tunillanneqassappata. Taamaammat oqarasuaatikkut kalerreqqaarnissat innersuussutigaarput. Taamaalilluni misissuisussat sillimaniassammata. Nualluut coronavirus pillugu paasissutissat kingulliit Nunatta Nakorsaaneqarfiata nittartagaani nun.gl-imi atuarneqarsinnaapput. Allarluinnarmullu. Qallunaatsiaaqarnerata nalaaniit 1900-kkut aallartissimalerneranut Kujataani nunalerinerup nersutaateqarnerullu oqaluttuassartaanit qalipakkat alutornartut Qaqortup katersugaasiviani ulluni makkunani saqqummersinneqarput. Narsami. Qalipakkat qalipaatigissut piviusorsiortorujussuillu Qaqortup katersugaasiviani ulluni makkunani takussaapput. Ilisarisimaneqarluartoq Nuka Godtfredsen taakkuninnga qalipaasuuvoq. Ilisimarigai kalaallit qanga, inooriaaseq nalunngereerami qallunaatiaa aamma qanga qanoq inissimanersoq illui qanoq isikkoqarsimappat taakku tamarmik ilisimareeramigit uku suliarinikuupput qalipakkat 25. Qallunaatiat tammarnikuupput. Kujataani nunalerinerup nassutaateqarnerullu oqaluttuassartaani takussutissat nunarsuarmioqatigiinnut kingornussassanngortinneqarsimasut ilisimaneqarnerulernissaat saqqummersitsinermi ilaatigut anguniarneqarpoq. Piffinnit marlunni, qallunaatiat nalaanni taavalu ullutsinni. Tassa imaappoq kingornassiaqarfik uumasoq. Tassa ullutsinni nunalerineq suli ingerlagami, suli ineriartortinneqarami. Taamatut oqarsinnaavugut kingornuttagaq uumasuusoq. Qaqortukulooq. Qallunaatiat ukioq 1300-kkunni nunaqarfigisimasaat taamani ima isikkoqarsimassangatinneqarpoq. Aana Qaqortukulooq oqaluffitaa aajuna taava inigisimasaat uumasuusiviit isaatitsivik uani tunuaniippoq. Tunulliarfik. Qallunaatiat nunaqarfigisimasaanni uani Sillisit eqqaani siuligut kingusinnerusukkut nunassisimapput. Qallunaatiat tammarnikuupput. Taava kalaallit nunasipput tassani. Aana qallunaatiat illukui. Qimatat. Taava kalaallit nunasipput uani. Aammali qallunaatiat kalaallillu nunaqqatigiittarsimanerat paasineqarnikuuvoq. Tassa qallunaatiat kalaallillu inooqatigisimapput. Aajuku taanna takutinniarlugu illu aana takutipparput savaasiviisimavoq. Uunartumi. Uunartumi aamma nunaqqatigiittarsimapput. Uani sissap qulinnguaniippoq illuku 26. Taakku Nuka Gottfriedsen uumarsarsimavai Qassiarsummi. Taavalu kingusinnerujussuakkut Qassiarsuk 1924-mi savaateqarfinngoqqaarami ima isikkoqarsimavoq. Kannuaniippoq ullumi pisiniarfik sissiigarlu. Tassa imaappoq. Kujataanilu nunalerinerup oqaluttuassartaa pillugu takussutissat nunarsuarmioqatigiinnut kingornussassanngortinneqarsimasut meeqqat atuarfiini aamma sammineqartalernissaat pilersaarutaavoq. Tassa oqaluttuarisussaagatsigu ilaanni kingornassiaqarfik sunaava. Siullermik uku qalipakkat tassa ukiut ilivitsoq suliarinikuuarput, pinngoriartorsimapput. Meeqqat atuarfiinut aamma atuartitsisalissuugut imaluunniit ilinniartitsisut suleqatigalugit sammineqassooq kingornassiaqarfiit. Una illukoqarfik. Saqqummersitat Danmarkimilu nunatsinnilu naalagaaffiup katersugaasivii Namminersorlutillu Oqartussat suleqatigalugit saqqummersinneqartut. Nanortalimmi Narsamilu aamma saqqummersinneqassapput. Tamakkuupput sapaatip akunnera una takutikkusutagut. Eqqaasissutigissavara nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi atuarneqarsinnaammata. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.